Komentáriu di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ne'ebé hanesan ita haree katak daudaun ne'e parte husi governu hamutuk ho família ho estrutura partidu Fretilin, ne'ebé maka daudaun ne'e konsentra hodi hein no simu ita-nia mak-toba, eis-prezidente Francisco Guterres Lú-Olo nia isin-mate ne'ebé maka iha minutu balun tan to'o ona iha aeroportu internasionál ida-ne'e. No sei simu direta husi parada militár ne'ebé maka daudaun ne'e konsentra hamutuk iha fatin molok mak-toba nia isin-mate to'o, husi parada militár maka sei simu. I hafoin de simu husi parte governu hamutuk ho família, inklui estrutura partidu, no mós ho povu ne'ebé maka daudaun ne'e konsentra hamutuk iha fatin ida-ne'e, sei lori kadaver nia isin-mate husi aeroportu ba iha ninia rezidénsia iha Farol Dili. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun ne'ebé maka daudaun ne'e ami atualiza hela, mai ita akompaña nafatin iha live streaming ida-ne'e. 5G, 5G. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, hanesan ita akompaña daudaun ne'e, ita-nia kadaver nia isin-mate to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, iha oras tuku 6 iha minutu 48 ne'ebé maka daudaun ne'e parte husi governu hamutuk ho família, inklui ho estrutura partidu Fretilin, ho mós komunidade, ho povu ne'ebé maka daudaun ne'e konsentra iha ne'e hodi simu direta ita-nia kadaver nia isin-mate. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun, mai ita akompaña nafatin iha ami-nia live stream. Sira ne'ebé lakon digital. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ami atu informa mós kona-ba ajenda ne'ebé maka husi parte komisaun organizadora sira prepara maka hanesan saudozu eis-Prezidente Repúblika no Prezidente Fretilin, mak-toba Francisco Guterres Lú-Olo nia kadaver sei to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili iha loron 23 fulan Juñu, tinan 2026, iha tuku 6 liu minutu 48, oras Timor-Leste dadeer-saan. Aleinde ne'e, sei entrega husi Hospital Prince Court husi Malázia ba família, no família kontinua entrega ba Estadu liuhusi instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hodi fó guarda de onra ba saudozu. Hafoin de prosesu lori saudozu nia isin-mate tuir protokolar, Estadu sei lori ba rezidénsia Farol Dili no sei simu husi família. Tanba ne'e husi parte komisaun organizadora husu mós ba komunidade sira, estudante sira, no mós ba povu tomak atu partisipa atu partisipa hodi simu Maktoban nia isin-mate, bele hamriik iha estrada protokolár sira, husi rotunda Estátua Prezidente Nicolau Lobato to'o iha rezidénsia Farol nian. Tanba ne'e daudaun ne'e ita akompaña iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili ne'ebé maka parte husi governu hamutuk ho família, inklui estrutura husi partidu Fretilin ne'ebé maka daudaun ne'e mak konsentra hamutuk iha arredores sira-ne'e hodi iha minutu balu tan sei simu ita-nia kadaver nia isin-mate ne'ebé maka sei to'o iha aeroportu ida-ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. Maun, ita taka. Oke, di'ak, di'ak, ha'u la taka ida, maun. Bele só Avó Taur mai iha, Avó Lere mai iha, Avó Taur mai iha, Avó Sabike mai iha, Avó Aluk mai iha ne'e. Oh, Vise-Primeiru-Ministru Asnawi mai iha ne'e. Ho membru governu balu. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, atu sei ita akompaña ita-nia Maktoban nia isin-mate daudaun ne'e to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. Ne'ebé maka to'o iha aeroportu iha oras tuku 6 liu minutu 43 nia laran. Hanesan daudaun ita akompaña parte husi governu hamutuk ho família no simu ita-nia Maktoban isin-mate ho laran triste. Hanesan daudaun ita akompaña, sente lakon tebes ita-nia aman fundadór ne'ebé luta ba ita-nia ukun rasik. Ida-ne'e maka situasaun atuál ne'ebé iha aeroportu, hanesan daudaun ita akompaña. No agora daudaun parte husi forsa ne'ebé maka daudaun ne'e prepara atu simu, hanesan ita akompaña. Iha minutu balu tan sei akompaña. Ne'ebé maka simu direta husi parada militár sira. Di'ak, maluk sira ita-nia YouTube live stream, ita-nia akompaña. Ita-nia kadaver isin-mate, saudozu eis-prezidente la'o, eis-prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, to'o ona iha aeroportu, sin direta, husi parte membru governu, família, hamutuk membru partidu Fretilin, daudaun konsentra hamutuk, sin direta, husi parada militár. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ita akompaña daudaun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Tuirmai ita akompaña hamutuk kona-ba saudozu nia biografia. Biografia deklaradór restaurasaun independénsia RDTL nian, Prezidente Parlamentu Nasionál iha tinan 2002 to'o tinan 2007, Prezidente Repúblika tinan 2017 to'o tinan 2022. Ho naran ne'ebé ema hotu koñese nu'udar Lú-Olo, nia moris ho naran sarani Francisco Guterres, iha Ossu, distritu Viqueque, iha loron 7 fulan Setembru, iha tinan 1954. Lú-Olo kaben ho Cidália Lopes Nobre, Mouzinho Guterres, no sira iha oan na'in-haat, mak hanesan oan-mane dahuluk Francisco Cidalino, oan daruak Elpino Nobre, oan datoluk Felicito Samora Guterres, no oan daikus maka Dália Liliana Nobre Guterres. Hori iha tinan 1963 to'o tinan 1969, Lú-Olo estuda iha Koléjiu Santa Terezinha iha Ossu, no iha tempu ne'e nia simu instrusaun eskolár husi Padre Salesianu sira. Iha tinan 1969 nia remata kuarta klase, no iha tinan 1969 nia tama iha liseu iha Dili, no estuda iha liseu to'o tinan 1973. Bainhira nia fila ba iha Koléjiu Santa Terezinha nu'udar monitór eskolár to'o tinan 1974. Nia fila fali ba Dili iha tinan 1974, hodi hahú fali nia estudus, maibé la konsege, tanba nia integra an ba luta kontra kolonializmu portugés nian. Lú-Olo la konsege estuda fali, to'o iha tinan 2007, bainhira nia estuda kursu Direitu, no gradua iha tinan 2012 iha Universidade UNTL. Iha tinan 1974, nia integra no partisipa nu'udar dedikasaun inkluziva ba luta libertasaun to'o tinan 2000. Bainhira nia fó nia an tomak ba regolarizasaun Fretilin nu'udar partidu hodi prepara Fretilin nu'udar partidu ba era pós-independénsia, era demokrasia. Nia forma parte grupu komandante na'in-haat de'it, maibé hela iha ai-laran iha tinan 24 anos, iha funu rezisténsia. Hori iha loron 15 fulan Setembru iha tinan 2001, Futebol 20 de Maio, iha tinan 2002, Lú-Olo kaer knaar nu'udar Prezidente Asembleia Konstituinte, ne'ebé hakerek no aprova Konstituisaun RDTL nian, ne'e lori Lú-Olo ba rekoñesimentu nu'udar matadalan ba Konstituisaun RDTL nian. Bainhira independénsia nasionál RDTL nian restaura fila fali iha 20 de Maio, iha tinan 2002, Lú-Olo sai ba knaar Prezidente Parlamentu Nasionál RDTL nian husi loron 31 iha fulan Juñu, tinan 2007. Lú-Olo rekoñesidu nu'udar líder rezisténsia ida ne'ebé konsege halo tranzisaun husi funu nian ida ba iha líder ida iha era konstitusionál no Estadu Direitu Demokrátiku. Lú-Olo hanesan úniku líder funu-na'in husi tempu rezisténsia iha Timor-Leste, ne'ebé konsege estuda no besik ona atu remata estudu kursu polítiku direitu, no lakleur sei lisensa nu'udar advogadu. Kona-ba funsaun polítika no partidária, Lú-Olo nia istória iha rezisténsia hahú husi militánsia iha Partidu Fretilin dezde iha tinan 1974, no nia fó nia an tomak ba luta ba libertasaun nasionál, no luta ba ukun rasik an, ne'ebé dura tinan 24. Iha tinan 1974 kedan, nia adere ba ASDT, tanba nia haree katak períodu ida-ne'e, nia defeza ba independénsia totál Timor-Leste nian. Mudansa ba vida sosiál, ekonomia no polítika povu maubere nian, liuhusi reforma estrutura ne'ebé mosu iha tempu kolonializmu nian, maka dalan atu liberta nasaun no liberta povu, no nia hetan mós orientasaun maka'as husi Padre Salesianu balu ne'ebé hanorin nia kona-ba konsiénsia no moralidade atu luta ba nia povu no nasaun. Iha tinan 1975, nia adere an ba Fretilin nu'udar militante, no bainhira Indonézia invade Timor-Leste iha Dezembru iha tinan 1975, nia mós sai ba foho no ai-laran, hamutuk ho povu no lideransa Komité Sentrál Fretilin nian. Nia tama hamutuk ho pelotão ida iha Falintil nian, ne'ebé komandadu husi Komandante Lino Olkasa, no hahú nia moris nu'udar funu-na'in ba liberta povu Timor-Leste. Iha fulan Juñu tinan 1976, nia hetan nomeasaun nu'udar Vise-Sekretáriu FSUL nian, Distritu Viqueque, no iha tinan ne'e, hanesan nia substitui fali Sekretáriu Zona, depois de ida-ne'e nia hetan kapturasaun husi forsa Indonézia nian. Depois reuniaun dahuluk iha CCF nian iha tinan 1976, Lú-Olo hetan nomeasaun nu'udar Vise-Sekretáriu Rejiaun Leste nian no tanba ne'e, nia hahú iha ligasaun direta ho Komandu Hitu Na'in. Iha tinan 1977 to'o tinan 1978, nia hetan nomeasaun nu'udar Komisáriu Setór Ponta Leste nian, no iha tinan 1978 atu remata, inimigu konsege harahun baze apoiu nian, no konsege hahú kontrola populasaun maka'as liu ona. Tinan tolu uluk, inimigu harahun baze de apoiu, hamosu tempu susar tebes ba sira ne'ebé sei iha foho, no obriga faze foun ida hala'o funu gerrilla nian, no joven Lú-Olo mós hili atu hala'o funu gerrilla ida nian, tanba nia hili obrigasaun ka mate. Iha tinan 1981, Rezisténsia Armada Fretilin nian hetan restaurasaun iha foho husi líder sira ne'ebé moris hela, hanesan Komandante Xanana Gusmão, Komandante Makunu, no Komandante Bazuka, ne'ebé tuirmai mate iha kombate. Iha tinan 1982, Lú-Olo hetan nomeasaun nu'udar adjuntu iha Rejiaun Leste, no mós halo parte komandu Terseira Kompañia Gerrilla nian, nu'udar responsavel polítiku. No iha tinan 1984, nia hetan nomeasaun nu'udar komisáriu polítiku, no iha tinan 1987, nia kaer knaar ne'e hamutuk ho funsaun ezekutivu, bainhira nia hetan transferénsia ba Rejiaun Cruzeiros, no kompostu husi distritus Manufahi, Manatuto Oeste, Aileu, no parte orientál Dili nian. No iha tinan 1987, komandante xefe Xanana Gusmão hasai an husi Fretilin no harii Konsellu Nasionál Rezisténsia Maubere, nu'udar estratéjia foun ba luta. Komandu polítiku Fretilin nian entrega ba Komisaun Diretiva Fretilin, ne'ebé parte integrante ba rezisténsia armada, ne'ebé Mau Kulu mak sekretáriu, no Mau Hodo Koni Santana no Lú-Olo mak vise-sekretáriu. Bainhira Mau Hodo hetan kapturasaun husi inimigu iha tinan 1991, no tuirmai Xanana iha tinan 1992, no Mau Kulu entrega an iha 1993, no Koni Santana mak sai sekretáriu CDF, no mós komandu de luta, no Lú-Olo asume kargu vise-sekretáriu CDF nian, bainhira komandante Koni Santana mate iha tinan 1998. Lú-Olo asume kargu nu'udar sekretáriu CDF nian, no kaer funsaun polítika iha rezisténsia armada. Tuir Lú-Olo nia proposta, Fretilin realiza konferénsia estraordinária iha Sydney, Austrália, hodi reorganiza diresaun sentrál Fretilin nian, nune'e Konsellu Prezidensiál Fretilin nian harii no substitui CDF, ho Lú-Olo nu'udar koordenadór jerál Konsellu Prezidente Fretilin nian ba rezisténsia armada, no Mari Alkatiri nu'udar primeiru vise-koordenadór iha frente diplomátika, Mau Kulu nu'udar segundu vise-koordenadór iha frente klandestina, no Mau Hodo nu'udar sekretáriu polítiku permanente Fretilin nian iha frente klandestina nian. Bainhira CNRT harii, Lú-Olo sai mós membru Konsellu Polítiku Nasionál CNRT nian, sekretáriu Fretilin Polítika Interna, membru Konsellu Polítiku Militár iha Rezisténsia Armada, no koordenadór jerál iha Konsellu Prezidensiál Fretilin nian. Iha loron 26 fulan Novembru, iha tinan 2000, Lú-Olo entrega nia kilat armas no munisoens tomak ba komandu FALINTIL nian no nia fila ba Dili, hodi hala'o Konferénsia Nasionál Kuadru Fretilin nian atu reorganiza estrutura baze Fretilin nian ne'ebé harahun iha funu laran, no prepara atu Kongresu Fretilin nian iha tinan 2001. Kongresu Fretilin iha tinan 2001 eleje Lú-Olo nu'udar prezidente CCF, hanesan mós iha Kongresu Fretilin ba daruak iha tinan 2006. Iha eleisaun lejizlativa iha loron 30 fulan Agostu iha tinan 2001, Lú-Olo lidera Fretilin ba vitória boot, hodi manda asentu barak liu hotu ba kompoin Asembleia Konstituinte. Iha oras mamuk-mamuk, iha loron 20 de maiu iha tinan 2000, nu'udar prezidente Parlamentu Lú-Olo mak halo deklarasaun restaurasaun independénsia RDTL nian, no fó tomada de pose ba Señór Xanana Gusmão nu'udar Prezidente Repúblika, Lú-Olo mak deklaradór restaurasaun independénsia RDTL nian. Iha fulan Abríl tinan 2007, Lú-Olo nu'udar kandidatu ba Prezidente Repúblika manán votus boot liu kandidatu sira seluk iha primeiru ronda, maibé lakon iha segunda ronda. Iha tinan 2012, kontinua kandidatu ba prezidente manán iha primeiru ronda, maibé lakon iha segunda ronda tanba konspirasaun. Maibé iha tinan 2017 kandidatu fali ba iha Prezidente Repúblika, no eleitu husi maioria povu hodi asume knaar nu'udar Prezidente Repúblika husi tinan 2017 to'o tinan 2022. Hamutuk ho Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Doutór Mari Alkatiri, sira rekoñesidu nu'udar forsa konstrutiva no pozitiva ne'ebé konsege lidera Fretilin ne'ebé partidu boot liu hotu, hodi halo opozisaun de facto tuir prinsípiu demokrátiku, tuir Konstituisaun no lei, no projeta totalmente violénsia nu'udar dalan hodi halo opozisaun. Ida-ne'e maka biografia badak husi ita-nia kadaver Francisco Guterres Lú-Olo, hanesan ita-nia eis-prezidente Repúblika ne'ebé mak daudaun ne'e hakotu ona nia peregrinasaun iha mundu, no daudaun ne'e ita haree katak nia isin-mate iha ona Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ne'ebé sei simu direta husi parada militár, inklui mós husi membru governu, hamutuk ho família no mós husi estrutura partidu Fretilin ne'ebé maka daudaun ne'e mai konsentra hamutuk. No atu informa mós ba ita-boot sira katak hafoin de simu husi parada militár, sei lori husi rotunda Prezidente Nicolau Lobato nian ba to'o iha nia rezidénsia Farol Dili. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun kona-ba asuntu importante ida-ne'e, mai ita akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. I atu informa mós ba ita-boot sira katak parte husi família mós mai konsentra hamutuk iha aeroportu hodi simu ita-nia kadáver nia isin-mate, eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres, ne'ebé maka daudaun ne'e iha ona aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Hanesan daudaun ita akompaña parte husi estrutura partidu Fretilin ne'ebé ita-nia doutór Mari Alkatiri daudaun ne'e mós konsentra hodi simu direta ita-nia eis-prezidente Francisco Guterres Lú-Olo nia isin-mate daudaun ne'e to'o ona iha ita-nia Di'ak maluk sira, hanesan daudaun ita akompaña. Ita-nia kadáver nia isin-mate daudaun ne'e parte husi ekipa hodi ona mai, daudaun ne'e parte husi parada militár maka sei simu. Tanba ne'e ita akompaña nafatin. Di'ak, hanesan ita akompaña daudaun parte husi parada militár daudaun ne'e simu ona ita-nia kadaver nia isin-mate husi parte ekipa protokolár no firme ita akompaña. Ne'e sei demanda husi parte komandu. Deskulpa ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun. Akompaña daudaun ami fó transmisaun ba ita-boot sira, maibé kámera ne'e mak blur uitoan, tanba iha ligasaun ho ita-nia liña internet, ou rede ne'ebé maka ladún di'ak tanba ne'e, ha'u husu ba maluk haree-na'in sira atu ita komprende ita-nia situasaun tanba hanesan ita akompaña. Di'ak, balu haree-na'in kanál YouTube Live Televizaun Timor Post, ne'ebé akompaña daudaun ita-nia kadaver ne'e sei mate, fulan ona iha kareta funerária, no daudaun ne'e sei lori husi aeroportu ba iha Nasova nia rezidénsia. Ami ita-boot sira hatene liután, ne'e akompaña nafatin ami-nia live streaming. Hanesan ita akompaña husi parte povu, hamutuk ho Partidu Fretilin, no mós ho Partidu Verde, mai simu direta ita-nia matoba isin-mate iha aeroportu, komunidade, povu tomak mai konsentra mós iha aeroportu, iha VIP nian, hodi. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha ita-nia aeroportu. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka prezensa husi parte família, mós estrutura Partidu Fretilin, inklui mós membru governu, no mós povu tomak daudaun ne'e konsentra hamutuk iha aeroportu. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Basik, ida-ne'e maka situasaun atuál iha aeroportu, ne'ebé maka hanesan ita akompaña daudaun. Sebelto. Ita batedores nian de'it. Ai, balu pa ne'ebá de'it, Pak. Hah? Ini, ini. Ini tadok lah, nih. Tutup, tutup, tutup. Tanah, weh. Tanah. Ai, ne'e, balu ba ne'e de'it ona. Ai, ne'e. Maun, sira sai uluk, ita tuir kedas. Ne'e, sira tiha ne'e uluk tiha. Tanba sira kareta boot ita situ sira. Ita batedores nia kotuk, ita batedores. Ita batedores nia kotuk. Sira uluk, sira uluk, ita batedores nia kotuk. Batedores nia oin, ita batedores. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream International Post, hanesan ita akompaña. Foin ita simu tiha kadáver ne'e isin-mate, ita arranka fali husi aeroportu ba iha Matoba nia rezidénsia iha Farol Dili. No hanesan ita akompaña daudaun parte husi komunidade, hamutuk ho estrutura Partidu Fretilin, inklui ho membru governu, no mós ho povu tomak daudaun konsentra iha aeroportu, hodi presta sira-nia omenajen ikus ba iha saudozu. Tanba ne'e daudaun ne'e hanesan ita akompaña, iha foin ita simu ita sei arranka fali ba iha saudozu nia rezidénsia iha Farol Dili. Tanba ne'e mai ita akompaña nafatin iha live streaming. Maun, ne'e. Ita iha oin kedas. Ita, ne'e kotuk, maun. Ne'e kotuk. Sila tama, sila tama, sila tama, sila tama. Sila tama. Sila tama ka? Tuur ka? Neineik, neineik. Neineik, neineik. Neineik uitoan, neineik uitoan. Tuur tiha de'it, tuur tiha, mungkin kamera saja. Ne'e, ne'e, maun, tuur tiha, maun, itu. Sala isi, tuur tiha. Tadi ya? Tuur tiha, tuur tiha. Tuur tiha ka? Imi tuur tiha. Nah, ita kotuk leta gambar. Tiha, lais tuan, tiha. Tiha, bá ka? Ema, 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 Não, se sira oin, ita foti gambar la di'ak ne'e. Ami atu tuur tiha ona, ami atu. Ita parke lagi, ita parke. Kayaknya ita, ini, Maun Luther. Para lai, para. Maun Luther, nah, ita aselera gambar, ita bele foti gambar ka, foti gambar be ne'e nian ka. Oin ne'e tu. Labele ba, ema dehan ita batedores nia oin. Hela, hela, Maun Luther. Hela, Maun Luther. Sira ne'e uluk tiha mak ita batedores nia oin. Loos, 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 tuur ona, bá ona. Bá ona ka. Tuur ona, tuur ona. Loos ona, loos ona, loos ona. Halai ne'e, halai ne'e, kasih ne'e tua. Ne'e, ne'e. Maun Luther haree husi vidru ne'e, ita tenke ser batedores nia oin. Bá ona, bá ona. Bá ona ka. Ai, TV, ai, labele, labele, TV, ai. Oi, TV la, ita tenke ser batedores nia, TV labele ita-nia oin. TV labele ita-nia oin. TV uluk ona. TV tenke ser uluk, TV uluk. Uluk, uluk. Dehan ba TV. Lele, TV uluk, TV uluk. TV uluk. TV uluk. Ami mete ba. TV uluk ona. Kareta ne'e média hotu-hotu sa'e. TV ne'e haruka uluk. TV ne'e estraga rai de'it. Ema dehan halai la, halai. Ne'e mak ha'u dehan TV ne'e uluk tiha, tanba sira hatuur leten ne'ebá. Maun Luther. Nah, ita ba estrada boot ne'ebá ne'e husik sira uluk. Husik sira uluk, ita foti. Terus na hana sira nian kali. Sira ne'e foin mak. Ne'e, Maun Luther. Ita tenke hanesan para be, TV ne'e hodi uluk tiha. Média hotu-hotu sa'e ne'e. Média, média. Seguransa, seguransa. uitoan, maun Liber. Maun Liber hela uitoan. Tibia taka ita, maun Liber. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Televizaun Timor, sira ne'ebé mak sei akompaña povu hamutuk kamarada Fretilin sira ne'e konsentra hamutuk iha rotunda de Gualapatu hodi simu ita-nia kadaver isin mate ne'ebé maka hato'o iha Timor-Leste hafoin ne'e, lori ba ita-nia rezidénsia iha Batang, batang, batang. Maun Liber, maun Liber. Maluk haree-na'in kanál YouTube, sei ita akompaña liu iha rotunda nian. Ita haree komunidade liuliu povu tomak ne'ebé maka fó sira-nia presta omenajen ba iha eis-prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo nia isin mate ne'ebé maka sira hotu break iha dalan ninin hodi simu ita-nia eis-prezidente Repúblika. Husik ba sira ko'alia ba, sira haruka TBA mak loloos iha uluk, loloos tiha. Ne'e para foti gambar, foti gambar ne'ebé kareta mai ne'ebá ne'e. Foti fali be, estrada mamuk. Oi. neineik lai, neineik lai, neineik lai, neineik lai. Neineik lai, TVA, TVA, TVA mak loloos, neineik, agora ita suti fali TVA ne'e. Simu, unda fali, sira mak bene betul. Para ba ninin lai, para ba ninin lai. Para ba ninin lai, ba ninin lai. Foti ninin, foti ninin. Foti leten, Pak. TVA ba sorin lai. Mana, neineik lai, neineik lai. TVA mak ba. Ba, neineik. Panin. Tibe, halai hanesan tiha tibe de'it. Ya, maluk sira, sira akompaña horáriu ne'e iha Timor Plaza. Ne'e, ne'e, to'o, to'o, komunidade sira sai, sin. Fó sira-nia presta omenajen ba ita-nia saúde. Ya, ba tibe, tibe, tibe. Francisco Guterres. Ya, ba mana ba dia tibe? Kareta boot ne'e, sorry. Após agora daudaun ita iha Malinetik, no ita-boot sira, situasaun atuál ne'ebé ita akompaña, ita-nia Matoba, eis-Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, daudaun ita simu husi aeroportu, rezidénsia iha, entaun ne'e mak ita akompaña transmisaun. Entaun ita haree reasaun komunidade. Konsentra hotu iha estrada, sira presta sira-nia omenajen. TV labele taka, dehan ba TV labele taka. TV taka ema, ema suti fali TV fali ya. Kan masih di kareta boot sees tiha. Suti kan, sela ne'e. Di'ak maluk sira, ita-nia reportajen, ita akompaña daudaun mate isi, ui. Maun, dehan ba TV labele taka, ami TV taka, ami la syuting. TV taka, ami la syuting. TV ne'e kareta boot loos, haruka TV ne'e mak sees tiha. Imi la haruka TV ne'e sees tiha, haruka mak sees tiha. Awas, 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 haruka TV sira uluk tiha lai. La'ós hanesan lai, ita iha TV ne'e oin, tanba TV sira aas. Ne'e, ami foti fali imi de'it ona. Ami foti fali imi de'it ona. Sira uluk tiha lai, tanba. Para lai, para lai, para lai, ambulánsia ida mai, para lai, para lai. Tangkap fali ema. Di'ak, maluk sira-ne'e, ita toka asuntu isin-mate to'o ona iha Aimutin, iha Paku, sira Paku, estrada ida, festa sira-nia omenajen ba Atu informa maluk sira-ne'e, kanál YouTube katak Ministériu Defeza, Forsa Defeza sira sai hotu mai grupu sentru, iha dalan ida, sira presta sira-nia omenajen husu ba saudozu. komunidade sira ne'ebé mak bá hakarak laran di'ak, hodi simu direta ita-nia Naktuba nia isin-mate. Foin traslada husi Malázia mai Timor-Leste, liuhusi aeroportu internasionál, liuhusi rotunda de Kalaula Baku, mai iha ninia rezidénsia iha Farol Dili. No daudaun ne'e to'o ona iha ita hakarak iha Palásiu Prezidensiál. Ami akompaña nafatin iha transmisaun. Di'ak, karik ita akompaña husi Palásiu Prezidensiál, simu parte seguransa. Calma, calma, calma. Oh, TV aproveita sempre para tata ne'e sira modu kana. Deskulpa ba maluk sira-ne'e, kanál YouTube Live Stream Televizaun Pos, kámera bo tanba ita-nia koneksaun iha jaringan maka rasik uitoan. Tanba ne'e daudaun ne'e atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e dalan atu tama ba iha rezidénsia Farol Dili, ne'e sei tama ba parte estudante, hamutuk ho komunidade iha Farol, hamutuk sentra iha fatin hodi presta sira-nia omenajen ikus ba saudozu. Fatin dulu. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Platform Televisão Post, revelasaun isin mate iha ona rezidénsia Farol Dili, no iha minutu balu tan sei tau iha rezidénsia. Parte husi membru governu sei akompaña ho estrutura partidu FRETILIN, militantes no komunidade sira hotu. Carro fúnebre, favor ida, de 4, 5 minutos. Hetan uitoan, bele ba kotuk uitoan tan. Bele ba kotuk uitoan tan. Mai 1 metru sá mai kotuk. Parada, parada, orsida hola kurva ne'e. Bata uitoan, parada hola kurva ne'e. Bata uitoan, parada hola kurva ne'e. Bata. Tuirmai, Exelénsia sira hotu, vizitantes, família no kolega, parente sira hotu. Sekuénsia programa tuir maka sei tara bandeira RDTL ba saudozu nia kaixaun husi Exelénsia Ministru Maclan. Tempu nafatin ami entrega. Remata ona ita bá iha serimónia funerál husi Forsa RDTL. Ami husu ba vizitante sira, família sira hotu, iha portaun ida, iha husi kamu ba iha família sira para atu halo. Exelénsia, vizitantes, famílias, kolegas, amigus sira hotu, parente sira hotu, katak ita-nia serimónia funerál husi Forsa RDTL la'o ona, tanba ne'e, tuirmai ita sei bá iha serimónia kultura husi família liuliu faluk no oan kiak saudozu nian, sei hikis bee husi família liuliu sira iha portaun oin. Favór ida, fatin ida, halo mabuk lai. Halo husu fatin ida, halo mabuk lai, fó espasu ba família liuliu faluk no oan kiak sira hotu. Sin. Exelénsia sira hotu, famílias, kolegas, amigus no parente sira hotu, ita tama ba iha serimónia kultura husi faluk no oan kiak sira. Tanba ne'e maka fó tempu ba lia-na'in hodi simu. Umada Papalo. Ai-dada ai-matan. Lú-Olo. Sisir la'o. Asidada Sinanu Papalo. Ianu Nairoba. Ete nahara. Nia matan tiha nake, nia dada tiha nake mara. Ai-matan suka ai-mini we. Ai-mini rata. Na'in ida tawe, na'in ida tawe nama, nia tomane. Umada Papalo, nige mi mane mara, nige mi buna mara. Nige sera sigana, nige sera gau mutulolo. Asidada Sinanu Papalo. Na'in nia to'o sai lolo dawa. Kesini sai lolo, apaan sai lolo, muani sai lolo. Saudozu la ba we ma gaumu, we tiri la we da mara. Igo basai nige ko ete nahara gau nai dam wali. Gaumu tu lolo gau nai dam. Ere gau ere ne subu na ere. Ae di pala. O, e di pala o. Ha'u mam te di pala. Niu mam nigal gau mau. Nige nigal mau. Niu mam sam nigal gau mau wali. Asikaka. Lú-Olo. Ai nigal rata. Ai nema niu ma wa. Dakora ida wa. Umalisa ida wa. Menigal di pala. O, we da pala, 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 o. Ha'u mute di pala. Ha'u mam te di pala. Edi pala, o. Edi pala. Nah. Isi. Ida-ne'e maka serimónia kulturál husi Oe-Su rasik. Ya. Prosesu serimónia ba kultura husi família Lutada Faluk no kiak sira remata ona. Tanba ne'e maka husi ba família sira hotu retira husi portaun boot para kada atu tama ba iha Maktoba ninia fatin. Ho espasu ba média sira, favór ida, ida klaran ne'e husik mamuk. Sira lori saudozu eis-prezidente da Repúblika, antigu kombatente ba libertasaun nasionál ninia isin ba iha fatin ne'ebé família prepara ona. Ha'u husu ba média sira, favór ida koloka ita-boot sira-nia fatin ne'ebé mak komisaun organizadora fó ona ba média sira.